Dzina langa ndine Tricky, ndipo ndabwera ndi ndakatulo mutu wake ndiwe wakuti chindala. Ndiwe wakuti chindala chomenya mkazi, zifukwa zommenyera mkazi zake zazi. Moyo womenya mkazi ndi wonyasa ngati masanzi. Amuna tonse mpamimba koma iwe womenya mkazi umuna wako mpadazi. Ndiwe wakuti ndala womenya matsuna, ukadutsa fungo kuti gunga liyosavalira sokosi nkuna. Ndafunsa ndiwe wakuti boyi womenya puna, moyo womenya mkazi ndi wakalekale ngati mchere wa anapuna. Ku department yonunkha kunkhwapa tikupatsa unduna. Ndafunsa ndiwe wakuti womenya mkazi ndala, zimabowo zako zam'makutu kuoneka ngati zimabala. Ukamayenda ngati ukuvina gwalagwala, ku sukulu ya zitsiru pompano upanga gala. Ndiwe wakuti chindala, zikoma. Chiutandi